TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dongmukak Municipal Board ahithi tovarpi adunghet along APHLC asong atum pen protest against amei kangni pon. Chingrumpet pensi ajat ason pen tame pachun unvekji athema chingrumpet lote ajat ke-un-e asai ason sitame papleng pon unji. Vosik achiklo niphai 13 2025 sengkan apharman Dongmukak Municipal Board ahithi tovarpi akung ari along arnisi apharman APHLC asong atum pen protest against ajaimek kepaman pon. Labangso amei along Central Committee kachetongdun J.I. Kathar, Sarkiri Rongphar, Bikram Hanse, Kursing Timung atum pen ardi pidunsi labangso protest against amei kachari pon lake akehai Daniel Teron ahin pensi mei pachun ponlo lapen Central Committee Women Wing dun ameiphu Risika Milikpi lapen Howraghat LAC chunbang Robin Singh Ronghang atum tame ardi dojot pen tame lamthe than ponsi APHLC asong ansose jakong kapapat ponthuji aphansi chesik dunglo pusi pachini pon. Lapen Central Committee pen akehai J.I. Kathar lapen Bikram Hanse atum pen lamthe kethan pon ke Karbi Anglong ke tribal area pu adimsi aning hang aning pen government atumsi jat-ta klemtap longle non ke solar project lapen Ambani aphan longle kipi ponji along ke mantune penta chedondun thekthe pusi non kecharibom asorkar BJP government atum aphan J.I. Kathar lapen Bikram Hanse atum pen lamthe pachini ponsi labangso protest against ajaimek ingsamjin pen pachun pon long pamelo pusi nelitum pherangke ahin pen birta ripdun long. News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Mehemphu akehai lapen arjutong korte ejir marli bong marli marli atum, nanglitum dak tovar angbong harmok gurvai angbong kangni kapisul, seta nanglitum kangni kapichak detlo, lapusi nanglitum aphan chorolo. Pini ilitum dak akesung pen nangkechak, kesung kechak la ilitum dak nangkangni, lapen ilitum demonstration kapedo ke lake municipal election. Aron lo municipal election 1956 aningkan si pass lo, 1959 aningkan ta pass lo. Halaso ateng pen ke ningkan kepho angbong, lapen non aphi ke ningkan pho pulitu, ningkan pho angbong pen election do nangji. Kopi pusi election ningkan pho angbong pen do nangji pulo, lake itum adet ke democracy adet. Democracy pulote lake rat atum aning kehang pensi chari nangji pu alam. Lasi town committee along tame, municipal board along tame, rat atum aning kehang pensi chari nangji pulo. Rat atum aning kehang pensi chari nangji pulo tangte, kadokave rat atum ke kaike kehang municipal office along, town committee office along kangni do kehang ke klemdunji pu lake un-e lake adim kave apor kave rat atum ta lasi ilitum laso la ilitum amethang alba chingvaisi haladak kam peklemdun nangji municipal office along lapen town committee along chingvaidun nangji. Alanglitum kipu atengsi kam klem nangji. Alanglitum kipu pulote lake ilitum rat atum kipulo. Ante nonke a-election si avedet lote rat atum kachingvai amonit ilitum alar ta avedetlo. Lahelo akam ke ilitum alar ta avedetlo. Komatsi CEM alar si hadak dolo. Na, phone switch off check ke. Ko nang nang call ke di nang ya. Komatne Bongo Sena amonit alar. Komatne Bihar Sena amonit alar. Komatne RSS amonit alar. Bihar. Hadak dolo. Itum Karbi atum, Inglong arat atum, Khilonjia Ohomia atum, Adivasi atum alar hadak ave. Lahelo. Ilitum kipu ke lasi, ilitum alar do nangji. Alar do nangji pulo tangte election. Wisa pidun ma, sab soba. BJP atum pidun ma nang. Nangtum election ke dolo. Kopisi kaprek nangji akam do ma. APHLC atum aphan theklong ke, phere-ik, phere-ik non ante kopuson akam lo ma lake. Nangphere-ik, nanglitum aphan nangchok, nangchok-ke, nangtheng, nangthengthe. Aron mesi klem nangji lasi, pini ke itum ke election pidun nangji pu alam. Lapen ke longle mathatha Adani Ambani atum halatum ke tribal kali. Itum Sixth Schedule area ke tribal area. Tribal atum si longle cherai chot long nangji. Tribal atum si longle apatta long nangji. Non ke apatta abang pichukok lo. Sorkar atum si halatum aphan kehang thu, cherai non thu, pu ako kipu thu. Apatta ta itum aphan ke Karbi atum, inglong arat atum ke chingki kethom si pichotji. Halatum aphan ke chingki, 1800 pu an along abang ke kepiji pu. Hai Jilangso along. Jilangso along Garo atum aphan, Karbi atum aphan, un-an chok pensi. Akopi arok anta chorpi la, a-school ahem anta pirupi la, kepiru chot kali a-school ahem ating anta petok plot plot det, em lo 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 pi, di, ansi halatum aphan aduk kanghoi. Kopi apot aduk kanghoi, Adani pen Ambani aphan pik aduk India angbong, ya, pirthe adang angbong keplang, itum, nombor ko-an le kangdun, halatum aphan si hadak longle kepi thu jilang thu. Lapen nelitum kroikre lahei alam ke APHLC, lapen ke inglong arat atum, ala lapen ke Adivasi atum, lapen Khilonjia Ohomia atum ke lake kroikre lake. Nelitum dong, hei seta kroikre, lake komat akam lo lake. Kopi apotsi itum tribal atum alongle mon-e-ar lo ta. Karbi Anglong tangho. Ha, Rabha Hasong area, hala ta ke tribal area lo. Tribal belt and block area hala along ke. Lapen ke ha Kokrajhar, Kokrajhar hala ta Porbot Jhora pu adim. Porbot Jhora pu ke tribal belt and block lo hala ta. Porbot Jhora pulo tangte aphrang, aphrang hala, ke Kalicharan Narzary atum kedo aphai lo hala abang ke. Hala dak ta Adani Ambani atum ansi hadak ta longle kepiji pu. Ko-an longle ke private atum longle. Lasonsi dini komat itum arjulong. Non ako solar project ta pude a-Singhason angsong kepi nangji pu apai ako alam klang pude. Lata kopo akam le ma. Bang British ahut ke Singhason anglong, angsong si, bang aeroplane kepisun athai si ke kaselam, lapen aeroplane hadak kepisun. Non itum India government atum abang ke, labangso BJP atum abang ke, hadak si ako Ambani atum aphan, komat atum aphan solar project, hadak si kebiji pu. Lapen non halaso a-palm oil puta, hadak si ingtham dhul, Singhason anglong. Neli rit hadak do pon, neli rit adung si a-palm oil arong hadak si bidam hu. Non hapu ke elok lo, kopulo ma habi, haladak ke hapu ke tiki inar si kakedodi, hala palm oil kesor, dia atum si non hadak ako dodam puru ilepo. Bang akhei punya dak palm oil ta, ini, Karbi atum aphan ke Kuki atum aphan ke hadak kedo longle. Ko apa nang klem tang lelo. Lapu kaihui ke lake, itum tribal atum alongle, bek doi pen nangthi dia kam lok si lake keklem lake theklong alam lo. Lapusi itum la Adani Ambani aphan ke longle kepiji ke kroikre, akaprek ani, abani, asani, dak atani, asani, ke bang seta, nelitum labang ke, kroidunde lang sa. Lapen ke, non dothulang, project an, itum la solar project ke dak pen withdraw back nangji pusi itum demand lo. Lapen non itum ke, kachini ke pilo ante, Sixth Schedule. Sixth Schedule pensi itum adet kachari lo. Ante Sixth Schedule abang ke, labang ke pangtang community. Isu throksi pen aron selam nangji ke di, hala si nelitum ipubomlo. La selamdetlo te ilitum ingtangpo. Anke ilitum 244A kehangji ajakong ta ongmuchotpo lapu yo alam abang ke. Lasi election haidet detik ke 244A kehangdunji ta amonit ave. Ile kehangdunji pulote ha Delhi si, Parliament alongsi, lapen India government a department alongsi hadak kam klemdun nangji, lam chedandun nangji. Lapen lam chedan narjuje te neke resign detji pusi kipu nangji. Party pen resign detji pusi kipu nangji. Lapen ne MP pen resign detji pusi kipu nangji. Non ne kipuji abang avedet. Non nelitum APHLC atum abang ke election hailote lason ke nelitum chedanpo, lapen ke chesongpo, lapen ke nangji te nelitum ke election, nelitum ke MP pen ta resign ji, party pen, party atum ke APHLC apot lake resign joklotji nelitum abang ke. Lete party, MP pen ta resign ji, MLA pen ta resign ji, council pen ta resign ji pusi nelitum kipuji lapen akam ta klemji. Athema lason ka resign pensi hala Telangana atum ta longlo. Lapen Meghalaya ta lasonsi kelonglo ka resign pen ajoksi. Non alanglitum, itum a CEM, EM atum, MLA, MP atum ke resign ta he. Ka resign ji pu alam ta ningje hai he alanglitum abang ke.